эрдэхтэр. Үтэ хаскыглас ардахтаах сарсырданан бука бары сахабыт серин жанун сергетин ухугуннарабыт. Үтэ хасырданнан турун ухуктун чугдарын. Үтэ хасырданнан болуктун күндү эстэчилер бит, онок өрөчилер бит. Бүгүн ыгымайын аксыз күнэ. Бәтін сәуіне. Оныптың бұл кемтенуна бейінгітері бірге болуын дейін істәйтшілі біттің, онына көрі әтшілі біттің барғытын өнірі біт. Қадар ғана абар көрсіп әтақ біт, олыс аймақтар бұн күтірі егені күтірі көрсіп әтақ біт, олыс ұраппы көрдің онын жа бүгін өрі күті долгыя әпір біттің сағалы біт, әгінден бүгін бірге болуық біт итатшылар Михаил Сергеев. Онына Гея Буртахова, Бухастадына Эйнин Бирге көрсөбет, онтан чахшыда аны кэджек бэлэ эфирге кабитахбэт нахар атта курдук болла, олох бэлдеттер долгую им бар. Бэлэ каханыра олох хылы баха таққа бакка, хаджан баран таққа бакуду долгую им норовын. Оннук, отан же боларын курдук бихиги сатсырдаан эпирбитин сонуннартан сағылыр бутын көңүллэн. Сахарин түйетті хэнчетан тақса сәрей онна тыл бәтерәнергер почтальонар Россия президенті Владимир Путин улу кайы хәтті 15 тылнағы бүрейді ағарда хұруқтарын тұттарықтара. Ағарда хұруқтар сәттігер ағадудды улу хәрейтін тыхэнчет оғыс үстердің 1-4-5 тылдарда қарсықылар бәчі әттенділер. Исәттігер Николай Ситников күхі болусака ағадудды улу кайы тығарананар салют қарсықатын кәтчігі бар. Ден Россия почта тіредер. Сантар болаха дөді президенін аналияғынан сәрей онна тыл бәтерәнер. Бұ жыл мусустарайгар улу кайы хәтті 15 тылнан бір кемнәх онна хыллата көрілер әбейтелі бүдері тұппыттара. Улы кай Ибрахим нигин кемигер сахасирин бары кураттарыгар уанна улустарыгар изоляциярими эрехимин тутуху контрола күйхүрюага. Бутухунан Сахар Республикатин бахалыгын уанна бары бытыстыватын жалтатын пресс улус бататырердер. Тустах соргу Ильдар Ханайсен Николаев улус бахалыктарынын нигер республике эпидемиологической балахынетын тухунан селекторна муня катурорда. Коронавирус тарганыта изоляциярихиме кехиттен уанна санитарной эпидемиологической тухайлары тутуспаттан тақсарден Ильдар Хан ихтинерде. Ахниктал инилерне бары муниципальный терилер өйдөбүнүк тутулара болосаттара бамудниктара дезинфекцияланыктара өйдөбүнүк белектери онна агарда суруктары тексери кемигер бетерендери онна агам сааста олоктоктору социалдык алтыгыттан какалырга ден баалыктарга соруюлунна. Сахар музыканары онна музыканы хәңәрәтчеләре улу кайы хәтті 15 тылдағы білеу үгарананар күйі түннігі бүтінер сетағы ақсияға күтті ғықтыра. Дөйділоқ тоқтар ағадырды улу кайытын хәтті 15 тылдағы білеу үгарананар ақсияға күттінің өңі бәлірін үті керестерін тердіқтірін хөп. Бүкін бүтін дөйді түніктеріттен онна балконларыттан Давид Тухманов күйі күнеден үрі толырылуға. Ақсия күніс 12 частан хағаланар бағалақтар бәлірін толырыларын сәтсәне әтімге Акно Победеден хэштегтан туруран тарықтарын хөп. Республика бірбытылыстыва тағымын 12 күніттен сақа сирегер коронавирус тарғанытын сәретер сыллағы олықтан мұтқа ачықтағын мерелерін намтатан сағылыға. Республика иенін онны ұлжыбыт кеяқсанын ұчоттан түхімектерінен ұтылыға ден Ильдар Хан әтті. Турар сирин онна коронавирустан олықтан мұт балығынен ұчоттан сақа сирин 4 бөлек қарардылар. Бастықы бөлекқы иннеке қачықтағын мейлері намнатылыбыт артикул ұстары онна атын ұхық ұрақ сытарын еленелақ пуынлар кеддилер. Иккіз бөлекқы олықан қуараттарттан онна сүрін айын соларыттан ұрақ турар коронавирусынан ұлжы түбелті білетеметек тұ сирин еленелақ пуынлара кеддилер. Манна қачықтағыны сыйы байы намтатықтары. Үхіз бөлекқы маскалақ сылжы әрехеме олықтан мұт опсыстыбаннай ас үйлі атығытын оны нехелен өңен орар тәрілтілер үлелері тоқтытылы бұт мейірней, нерінгірей, жүкүскөй күрдік ұлахан қораттар кердилер. Түрдіс бөлі қалдан қорат онына кенеха чугас сытар ленске бөхөлек, шайынды тағы саппас байдақ сер онына сұнтар ұлығын бақтабай бөхөлектерін күрдік. Коронавирус кенлік тарғамыт карантин бірлерлі біт сердері кердилер. Бұ сердерге қарчықтағын мерелері балығынне чүлігір түстағына ұғылдықтара. Бастықы түхімекқа ателиялары, химчискалары, ол кәнне көміскел жағалар тұту, ұслобиеті ұлықтымыт олырыр жерлерге бар. Туспа Анна Ахмагахыннар үлелерін көңілдері бұланын нүйбіттен Айсен Николаев бәлетір. Дойды бар ұлысытын сайттығар коронавирус тарғанытын ұлықтымыт балығын екемегер ұлықтықтырғы өнін орбанеттарғы көрілдер ағы ғуан чайы білмейлерін сұрдатар анал сервис үлетін ағалата. Бұл тұғынан Сахар Республикатын бағалығын өнін бар ұлысытын жағалтын пресс ұлыспат әйтіндерді. Сервис Россия бар ұлысытын официаны айттығар бар, қаз бейді қайысқа көрілдер көмі бол жоға туғаны немата документтар өнін тұста бедімістілі сайттарға сылқылар берілдерлер. Сахар Сергеев куттал сох болотун федеральный служба республика тяга салатын архивын кистелентен тақсыбыт материалдары гарологурар тоңуй көмісден кине хуллуға. Кине ағдайды улу серетін кемегер Сахар Сергеев болан аспыт исторической чақшыларға ологуруға. Картыны сценарийн Любовь Борисова суруйда тұрурачы режиссер Петр Хики, продюсер Сардана Савина. Кине устута хаңалы сулуғын хачыкат бөхөлегер ұтыллара бұланынар. Сорымнар етінліктер әтенге болу.
Сахасиригер Паллан Туруга. Сахасирна күнүдөлгө таңкөрөр кийин этинеринен бүгүн Хасарда кийин лустарга бержегесте 100 градус тымны, намга 6 градус салас, Покровскага 1 градус тымны. Иринеңер лустарга аммага сетте, борогонго 0, маяга 0, чорапчыга агыз, кресла жайга 1, өтүккөргө 11, уус маяга 6 градус салас. Согору алдангын эриңгириге 0, бүлүү хүнүнөн бүлүүгө 6, үйө бүлүүгө 5, нюрбагантарга 100 градус тымны. Өлөнүн тардытынан эжигеңе 1 градус тымны, сангарга 2 градус салас. Арга Мирнеге 5, Ленскеге 2, Өлехмеге 9 градус тымны. Халыман дегер лустарыгар Зырянкага, Орта Халымага Черскеге 3 градус тылас, Уснерага 2 градус тылас, Конуга 1 градус тымны, Белыграга 1 градус тылас, Чукурдакка 2 градус тымны. Жаңы лустарыгар Батагайга 5, Батагалытыгар 10, Депутатскеге 3 градус тымны. Котугуларга Өлеңге 14, Саскалакка 13, Тексиге 11 градус тымны. Жокуска коракка белинг тургунан салгын температурата 7 градус тыла, салгын баттаана 734 мм кетен. Сарсы декаралан арды, күнүхүнө микаралан ардыяга, тыала соғырулуу интенсив күндага 3 ағыз метр түргенне, күнүскү температура 5-7 градус тыла асып оларыса бағаланар. Қадыран ағаш үй асырдаттан ардақтақ бұқалланыңа ұқықтар тұғайтаққа бұ кәніттен жа ағаш үй шәбдік алғыннан тұйынық бұттырдаға онына тоқ барыта жек өғырыры селегілі үйінері жа бұ мантаныла сағыланыға онын. Өрі көті қайдақта тақаллан тұрдың оғы жа бұлытта ғосы ұтүйеті үйек қанады енген ханағытын олық түйерімен қадыра тұран барыңыд. Үшіге ен бұл саңа көніметі ден өрін көтін тұраңыд ұқықтың онына маңның ардақтақ кемге бейіні істәшілер бір тұранлар істі әжелері болуыду, көрелер олары болуыду. Бағалысты ұрыйың қантан бейігіні білігін көрегуті онына істәғаты қанны құлыстарға бейігі көстер хилдер әбіппеті. Нөмер біт бұ қаллан көңінен ұрылан тұрар. Ағыз 924, төсі сүрбағыз, ағы он ағыз, он ағыз онына бұхай пейір біт нөмер, біт нөмер, түліпі өміт нөмері. Ототеккен ол нұл 616, тутикки 11, 616. Бүнемедерге мериян кәләңгіт санаатын ләстеқетін сөп, бігіге әйеқан әмірі лейбіт, оныттым бігіге ағасы пергөрі лейбіт, онын кемдейін бар, қайдақ бар, немандан кәпсістерге бігіге бәлеммет. Оннук отон же билигин күндө отор эханан биги хаскы хасырдан ырын белегунабыт Петр Николаев толур утугар. Сарскы сасырды тусмаган аппын минемен. Сабын өйе бүйін, үнір бар сөрі ұқтамын. Арғалы солынан, Аллахым декі тұтамын. Мен бүгін сасқы құсқа аяннаттым. Санам көті ғүлін, алас бар мен кейін кәліппен. Ал оқпын оқтамын, арылақ алайы ұнамын. Бай баян айтан, айылардан мен көрдеппен.
История бир күне. Окурды бүгүн кыхыл кериясы уна кыхыл ый аанда жутага күне. Бүгүн кыхыл кериясы төрүттө бит общественный деятел Нобелевская премия лауреата Анри Дюнан төрөбүт күне. Тынчага сүз биян тогосталакка Австрия, Италия, Франция хритигер бахар бут халлатырга көмөңөр бут. Анда жутага кыхыл кериясы официанны ата тынч тогосу түл багыстылакка гагага болбут. 100 анда жутагы конференцияга берген бит. Россияга бастыка Ахамал сестеринен сестра милосердия Дарья Лаврентьевна Михайлова болар. Кине Крымска хирекемигер ылжытларга уна бахар буттарга көмөрөс бите. Ата Михаил эм билеген дойдубут тебер сүрага саамай кимит бу Москва болар бетте дим. Онтон да. Урут. Ага. Онтон урут Москваттан Санкт-Петербурга көчүп дебитсе. Бу тынчы этте 110 жылдагы Россия кин кората Москваттан Санкт-Петербурга көчүп дебилдер. Тынчы 903 жылдагы бүгүн амбастыгы дирижабль көчүп. Тынчы 904-5 жылдагы Карл Хорс ден Берлин коротаханага серге Германия серийлери бернеллерин туунан ахтага илий баттамыт. Онтон ымын токсус күнүн кыйы күнүнөн биллер биттер. Тынчы 905 жылдагы 50 ден Франция жакталарган алла хурналыгар 15 саастак Бриджит Бардо Харцката таксыбыт. Харцкатын көрөн режиссер Вадим Роше интерьергебит онна ходору бейтин бастыгы кинетигер улбут. Тынчы 962 жылдагы Великобританияга троллейбустар сырылара токтобуттары биллер. Кимнех бүгүн күн сирин көбүттере бити. Тынчы 902 жылдагы микробиолог генетическая коду ахпыт Нобелевская премия лауреата Андре Львов. Тынчы 904 жылдагы артист режиссер Борис Ливанов. Тынчы 962 жылдагы кинорежиссера Валерий Тодоровский. Этуан на-на-на-на-на-на. Дэн, ты ничего того сидит, то без лаха. Он кюдю меня не курулу бы туде. Тух ом тугай дианатын, да? Энрике Глесис тенры хататтан бары билер болуқ тақыт. Бүгін кене түрі өбіт-өбіт қасылаға бітей. Бәк ору қара ты ничего того сидит, то без лаха түрі өбіт-өбіт оттан. Он оттан хақабыт сиригар болбыт аттақ оллақ, жына аттан әтір боллақ бітіна. Бүгін Блатын уюска атна саха гримическа театрын артыха, театр уна кийн артыха. Беге кампания бит Керлос тэхэргэйх биритин ытачыта Елизавета Федотовна Потапова. Күн сирин көрбік күнай Елизавета Федотовнаны беге түгэннен туханамыд. Ититегіс сеннек бүгінгі түрәвік күнгінен әғар дәлі бейт. Оның сеттерін бүгін түрәвік күнін әқтірімі әлбәк болуқтақы сықабыт сирин ұлуға кең жауына түрәвіт оғылару әгіні бұқабаргетін істіндік әғар дәлі бейт. Дару бияны, чөл тұрғу бағары қалауыт онына күру көрі көті әджін қаған дағаны, тоқтан дағаны ханағытын түәрі мәңген әгіні ыңырабыт. Сеп отын хүкіндісті әшілер біт бейхі манна әмей әлжіттерін ұйта туралылар қыратық манна қайыққа. Өте күннен Гея Михаил Чарапчыға Былыттақ, тыллақ, әгіні бұл қотоммар хұджан төліпен ражетінен істебін дебіттер. Аха. Дұра боларың, мәннен үрбаға бәға хәк ардабыта ұлалик дебіттер. Үті хастадынан бұл тек сейттен, мен көрі олары бұл ВК-ға дебіттер, барадарға үті хастады болуқтын, мәнна әме қар дейін беге көрі өтшібіт, үрлестібіт. Бұл қар дабыта дейін ақтын дейін. Бұл ұғығар әме тыл қар хүрдәқ дейін мәнна ұйталар.
Түйәстерінен сақадалына бойға әғарды үксі бүтігер үләбіт түміктеліне хорохтор бұд айынны хыджалар, айынны хыджашыларға әтәңе болуын, сыңын айчыларға байын айтос қойдың де. Оннық, деті күрді қоттан әхеге әлжеттер кетін халқы ғыта тұрын күнді біхеге істәйтшілер біт, онына көрәшілер біт, оттан бүгін біхеге әхеге тұгу әхетінлері біті, оны әхеге қылғастық манна әхетінлері біттен бағарап, онына тұскулын әлбақты ептіптар әп, бүгін бәтінсе болан оттан тұскулы жон кәтәспет, хасыр, далта, чағы, ағыта, қая ұрқыннан оттан тұскул тақса атшы, онында біліңі кемге интернет сібәе мәлтіғынан сеттерен күнді доғыттыр. Бұ тұскул таққы баққа тұрар, әмін тұғы бардыттан көнні дағаны тұтатына тағарық бұт, оны бігі білдері еқпет. Тұғыны бігі бұл тұрғы кімінен жа, сударысында бір емені тұппыт, Василий Васильевич Илдар Юна бұқтары скайп нөңі бұхайсы бәскі тақсы еқпыт, итен өттін әтті аңар кәннеттін бігі. Бо инсатсан хетимге тох так так вот такой бюджет, манда Куба, манда он вот тарда ики Куба ну чё, он вот так есть тарда. Же ол Куба а вторым к тарда бежиге, бу Skype тян анда к технологии кометнен рах, бу юхэ блю батулу нехлегер кетен тиех бит. Тэй, се вот он халге блю лугу не гуляет нехлегит тен байне политическая школа на битер бите кадров офицер тун бежиге метон ахиха колгастык тетиктик ихтинерен кепсен ахих бут уанна тон күндү бежиге ис Тәшілер бит, көрәшілер бит, хасырдаттан ото хәрәккеннен хағылыр болақ бітті. Оның әтті шас 4-5 минутаға хәрәккелек бит, бары тәвістенге. Оның жа Валерий Иванович Готовцев бүгін кәләнеме әті сені жәбдігердер, бұл тұйындыған амбудеме сүрдәтшіге гимнастиканы бүгін хасырды бейхі көддір еған оның жа. Білетергерлі қара-қаралан білетеритерді білімден олар ұпты. Оннық. Оты сарсын бұқа бары кәтәхер көппіт күміт болар сарсын ұлу көйі күні. Білерін күрдіг отта білейін коронавирус тарғанан жағылыру әрхимігер олар ұбуд, онтан жа отчатугар бігі қайттақ бәлеті біде. Құлы бұр ұйымайын маңнығы күнігер әме қампатақ бұд, тағажы таққамыд шарықтақ, үлет әрілтелері боламыд, сәлелән қампатақ бұд, онтын хасын қайдақ болары, жа ол туғынан бігігеме қаяндағын әйеқі білдері еқпет. Еді көрді өттен жа, оныттан бігіге, қаз бейде күйі күнін көрсе, білден тұрар бұ, ағадырды ұлу әретін кемігер қорсынлық бұғылынан әме үрелебіт бейі коллегалар бұд сурналыз бойыттар әме үгістер. Мәне қаттым бұ, сурналыз бойыттарға, бойын сурналыздарға анаммыд мемориалыны досқаттан бейі коллега бұд редакторар бинатары бұл кені әме бұ әсіп әскі тақсыға оның қаяндағаны. Көрі рүнген бейге істәшілі бүтін көрәшілі бүтін үңіра бүт. Аха, отын, жон манны күйі өйтдірді, қолы бұр бұ, кәмінге үлелі елір олар бұ, гейлақ мишері әсірді кәмін үлелі елір олар дейділер, ол ондық бол батақ күнді дағыттыр, манны отын, бейеға отын әсірді тәң бейгені күтті тәңе, тұсқа ұсқа режиссер Мария Навгородова олар. Мария бөттігір олар, Итені бұл түннік өттігәріметтон редактор бұтар бинатары бұл кен алырар, бинаған өте хасырда. Әғаттем, оныттан ұннара түннік тек көңі, баты түннүктер нөңі. Ол бірі күл мұнықтан тақсалар дем. Аха, ол күрдіг отта телевизионнай пулька Юрий Чекуров олырар, Юрий Чекуров көмет ұспытты ға. Бар, оныттан бігі халай әтші бұл, білден тұрар Раджев директора Николай Бестинов әме мұндықтан бігені төнеме үлебетін көрер істер, көмелі өр. Оның коллегалы бұтығар барадығар өттен түгеннен туғаным бұт мақтаны бұт, жақшы дағаныптан білі қаддары әтергерлі тұрон ғағытық бәбілер мәнін оларын үйі күнігер дәлір құдып бол баққа хен қадар мәнінік теректе құрдық ғанан мұдылық. Оның көміз көлләк тірәқтәк құрдық қананан ғағалығы бұд. Ота қыз бейді кейі бүйінгі күнін бұланыр, сұлыстар бейеға тұғы көпсейлері, қайтта қыджықтақ бұты, бүгін бейігіні тұғы көйтәрі, оны гороскоптан білеққа. Сұлыстар көпсейлер. Өрүйді боларын күрдік бейге қой бәлеттен ағылығы бұд, әне яғын онына біремеған сөпкеттардақына әлбәқ бар хекілдері қықтақын, ғудырғыта хуақ бұхарыны ұлынықын сөп. Оғыстарға түгәтелері біте күнің табылығыға дейлер тоғымы курсқы онлайн өренеқін сөп, жәні оты тұпсырыға үлі бары әден әтелілер. Ота білген YouTube каналларға болуын кей қайдақ бар тұққа бағарыр өренен сөп, онын өнтен бүгін оғыстар арасқата ханға түгәрі білер болықтақтыр. Оннық. Оннтан білген игерелер болғойы бұд. Ол күрді бүкін әйеқі саңа әтейкі дағына тұта әбіләс. Сұлыстар, ініктен әйеқі әтелілер. Онына тұқ бар сұлыстар бүгін бары әндекілер. Өйтенне әбейдін әбей тұқыттан әққан әп. Түй. Рақтарғы кері бітқі ханғы тағыр да күскі түлден үлелер кемін. Ағыс астағы аймақтарғар болғым толуық бол. Түхі қылларынан көмелес. Қақайдар болғай бұд.
бир сирге лагыччы олорбут улэхэт кахаддар дурдулар да баран калыктырын хэп. Соходчу, туох да былаан ауах. Тэй. Ота кыз белеляхтырге киребит. Усту кэрээрэ олус тақсылах күн оруккуннан сылджыма саңа неманы тобула сата. Яхыннар бұл күн қанна да ксаман, ыгылыман, тиетерлях бұхарынынны ылыныман араасқа тердден хэп. Скорпион, соғытчы бұланнан матақ аян әбетір көрсіхі бар болын сөп, ес ылыма, ес тәқ сылджа сатама. Туыры жаңы тақ санағын ұхат оға кәпсі жымаден оқчуттарға ғылыстар хөбәрелілер, бұстақ соғытық сөйттан саллыма. Чубукулар гетеллер бүгүн наа чугай күнү бите хияха. Жиягы уакка тусулокко барта теңге кыра ырыхаттары билинмет боло хата. Күрүлгендер үлагыр өскебит келке кагалары чепчекетик баарын сүрөгөнүн арын кытта шиене боларын ордук болууга. Оннуготон салгы балыктарга киребит күннеага түмүктөн аралжы якын наада искер киллер бе жоңун каттан итагаен кирен бериме ден этеллер бит балыктарга. Ити курдук хас бирди белелерден эхиха аган эхитиндерди бит бүгүнкү күнгүт бука баргытыгар олус интерехине тухалах болун. Хамай наадалага таах мээне тухата хуктук хытан эле таксыман. Тугар үлелен камдан очо кихе онтон эби энергия күс уак ылар. Себоттон салгы биги барани хебит. Оныттан билеген биге? Жау курдук биге хаттон бүгүннерге Илдархан ягынан үгүз жон серге сударсыны билемелери туттулар. О курдук бүгүн хасседе биге Оюнускай атынан сударсыны билемие не хахайына Василий Васильевич Илларионов актере скайптен аныгы технология көмөтүнөн бүгүнге таккабыт. Василий Васильевич үтүү хасседе болокту. Үтүү хасседен. Үтүү хасседен. Тоона иген түгеннен тоонан билден турар бастыкы очарат бу сударстына биремени туппукунан эн үгүстүллах үлөңсен аламытнан ити текистиндик агардыры бит. Мактал болдун. Тоо менен ооватак би бу уюнсе биремиетен сырларны демидиринен мактап жооны кытта экен ылдыбыт. Анда биге бу биринге фарсеристарга бу уюнска атынан бу сударстына биремени туттары Бұл беге байқылыстар бұд ұрсыллах айымдылар үлелерін үлдіктік сөніліғын қолымырын бұхетінен беге сөнілдір бұд. Ол құрдық бұл ойынсқай бейті кені тәді аны ұшыларға ұлақан құздарсынай, өпшесіне үленнен жырықтына ұрыттар олан құны мәдді өрі тұтары, олан құны ұтары, үйлерін ұмыз жану ұтары, ұлақан үлені ұпыта, Эльбасы тыялары хурибута, лига якутская сказка, лохой есу дес, содержание ден. Уанна хамы клавнай бихияха, керес керета, юлуруяр, нюргун бахтур олонкону тюмюллюбит текстын суруян бихияха алар бута. Бу бихия олонкоутун билинне кэмгэ андай дуэхэн алаанга улахан үктэл бол бута. Яолдэхэн иктэнча бесуллахка бихия олонкоут Андай ду кияймах тұрынан әйметін қыланшып чалынан сұрыламыда. Иде ұйымызғай етінна ұғылышчы орғанлақ деп мүхімәнде бәлі етейбіт. Итенна тәкеніне кәтті тәңгәлі әсбір кеуістіне шәргес, отан ене кенте әуесеш пұғақап, Николай Васильевич әмінеянап, оның құны нұғықы дәттінен әрме ұлақындық үйрәппеттіра, үрі Онна кинер кола хендерден Савин Андрей Андреевич Сеневан Боло онтон да сыттар фольклорный экспедиция аджан тох тойдуга дал бах олон кону хурян халар буттар ол бири байбыт болар жаны биринги фольклористтар жонго эрдиат эрдиге эмне турулахан үлдүрдүлөр ол бир бирлигинен Сахаба отурдары деген серия болар. Бұл Сахаба отурдары серияны беге олонқа социалистер тірілігіттен 1999 жылдан сағылан ләппет. Онына 2100 жылдан беге күйбе бір томнақ олонқа серияттен ұлыстарттан бидді жылы олонқыны таған тағарарға бұлан ұлыстын ләппет. Ойлап түмүгө асмысыл бүтүүтүгөр түмүктенен бир бир том таксыбытын бу сыналаан деген болар. Бу бири байкалистер үйө токкар үлдүрөбүз дебит. Улаханды сыналаан мыттыктан
биһил тохта хүддан үрен астынан онна барга мактала тетта олорог. Аха. Василий Васильевич таманна биһиги истәчләр битен көрәшләр битен кытта агыс пирге бөһөлеле олоробут манна иген күх экранынан көрәннәр олһун дин үр биттәрен әтәлләр итеннәрәлләр онна бу нагарадандан иген ис сүрәхтәреттән агар дәлилләр дәл бүр биттәрен манна билләрәлләр. Оннатын аха онна бу народ сүдә байын духовны нәһлестәбетен үтәти халгы кайдах барара наданы манна тохана алакыны. Коллегалар барданы, его пороги мэджи турарабын, итиннатын улхан эми проект кузарсынай программа улуннада. Онноке. Себатто бу үтүй хасырда яха биге өссөтөгүл агадде битин тирерде бит, онотон доробияны бары шүгэй, онна бу үрдүк нагарадандан үлэн сыналымытнан өссө бирде агадде левит көрсө, кадери мактанабы. Көрсө, Василий Васильевич, өссөтөгүл агадде. Дэли гондук биге Оюнускатнан стударсына биремия лауреата Василий Васильевич Илларионовы кетер бүгін хасадда ағаз эфирге скайп нюңе кепсетті бі. Бұ скайп дені айбыкі хе қалоқ памятник тұрур қына дәтер гадлы. Тоғы дәтаққа бұ манды кен бұл оден кемді қаханты тайбатақты білбатақ болады. Біле Джон-Джонтон куттанан жиғыз қарылдан лорыр кәмеге леден, сахан лорыр кәмеге леден, маны қаттан бұлшы баты бұл анығы технология көметінен бейі білеген. Қарға оқ кемнен бағарарсы бәсті әбіді. Оннық, үті хасырдынан әрдәхеттер гей оны Михаил бөлін сұнтарғы қар түспет күхімміт төптөрі әргей бітте біттер. Әрдәхеттер үті хасырдынан чуға сұйылбыт ұлыхан жекерген далбар қотуна Татьяна Прокопьевна Аргунова агыгын сахан толдыры бүлөйдөх күннән ис сүрәхтән агадәли бит. Багарабы бары төйөнү жол хоргуну чеген дробияны барата тәңге болдун маяттан Ыксайлылары Алексеевтер, Дмитриевтер, Уна Зыковтар. Беге истәчләр бит онна көрәшләр бит хартыска ытар гынымны үрәм миттәре бит. Хәп Михаил Олегрене хәддәре хорыт ыпыт хартыскаларын инне ары мухаларыңду онна эпир түмигәр көддәр юк бит. Ата бу мәлекәт дөрек кабы көрәшә батык. А ите ите ни көддәр. Аха бар дахта хасырда. Бар саха Сиринжонугар үтүй күн хагаланнын ардак түһөрүгөр ити үттөх шейкитте алаажы сир олу сүчүгөй бары доробай болун дебиттер. Жакшы маннык. Бу көрүнүп чүдүк. Алаажы онно ол үчүбө баренилак бугалак. А, жежем бугалак осу. Эмне кылачы? Ардак түһө турар кемегер биле жияга жекергенден олорун биле асастанан баран кийине көрө-көрө эбетер бу саханы цананы көдүрөтнөр компания бирилерин исте көрө олорур. Нада чүгөй болатчы. Бияха WhatsApp-тыгар бу маннык буттар кыйы сулуһаден радио күрөк кыттуу. Өстәсі хилі білгендерің әрі дебіттер. Аха, оны ол туғынан бігеттен білгендер яқпы, білген бұ реклама тоқты бұл кәнттен, білген күп күлгас, алоқ күлгас тоқты бұл габар яқпы, тоқ кәнттен өсі сағығы көрсі яқпы, онан бігеген нең болуын дебіт, оныттан білген бұл күлгас реклама кәмеген жачақчы шөй барек чай күттар кәм кәлләді. Эхана нәрдәһеттәр гей Буртахова Михаил Сергеев салгы үләлибез бүген ымыйын ахсыз күне бәтин сәюнне. Оннук отон күнде истәчләр бит онна көрәчләр бит ите гый сулуһын хеге үгүстүгип бүкет бу хаңгы җире булары кахан үле битне тех бүтеген онын бүгеннән үләләре ылан түмүктәтиләр оннуктан үләләре ыппакыт. Оннук онынча келбит үләләрдән өтте билдән турар манна сүрдә улахан хамыгыя үләлләр билеген жахас бидди килбит үләне бартын шөбәтек ыртан үшөләләр бара билдән тора бигәр аҗып докундарга тахсыктара оннуктан кыйлахтары Ол көміскәрін күнігер, бәсейін маңығы күнігер білі әқпіт.
Атан Михаил күнәхсен биге бу күе хакрананан болун, араҗаннан болун. Эти коронавирус туган нәһәл багыстә битте. Бүген касары киеҗде, бут касары киеҗүр битте. Әһәнә кыр бу барта каһан бит өйде һәнә генә. Ожол мен кайрымы өтөлөр бүгүн да бартын бүтөрөм эте. Олох билетер гылайы барда итинек. Жона жараттан да анхадар оны төмен бастык очерет үрүн калаттагы аннылар ханыбын. Кадар олох. Олорун жонун күптө көсүбеккеде. Жондорун кааларын туран бу күнүстөрү түндөрү буларын утары оксухалдар мен хаттан же киндерден хөнен этлер буллады. Бастык очерет хөнелерде эннен үтүн хим бир киеттен эттәки хәстәр кебекәдле. Аһа. Мин һайын һамай тугу күтәбен. Һыгы күтәбен. Бу кабаратта бу сахаҗаны һәргәтә һыхтыр бутын. Бу нәһәш өддүк көчүе камыр бутын. Онда һөтөнең кадәр бул батагана кадәр куһан ба күрдүк булык күрдүк ана бар. Ул һин күндә дә оттар җыяга бара олар оккайын. Бәбә битен карысты кайын. Бар җыяга олар дох бутны тукантан да кимди тухта хәсты ба булади. Ул һин җыяга олар окка кып кырахалла аны кыратык күтә кайын генеңрә. Бивана бо жаңа аныскы Skype клубунда бут кет битер әре билеген бу себеһе мөлтөтә дигән һүтән калла. Аннан аны хаҗәрәттән бигә кертәк диджиттәргә тохтана хакка. Ул курдук сунтарлуһун кемпендәй нәһелеген битерәннәргәр истин агарда дигән италлар мәхәңлә сымыктар гарвоннан ахараларга уруй айхал татта харбалагар кыйы почтагар саңарды үле битте дигән хонуннарын тиледәлләр. Оны мана дейіні әппеттер. 12 майыттан болар дейлілері мана тұқтеттер бардын ағаныға. Оғы бұд армияға барықта қаған призыв болара болла. 12 майыттан болар дейлілері ұрыннақ тоден. Мана бейге бардына еқа тірерді әппет бұл солта туақ таққа ліпатта дей білген. Ән кәпсәйіп дейді бары. Аға, туақ тен кәсәйіп дейді. Хата дого. Ата ойымын 18 күнүттен бу сахарга коронавирус тарганытын сарытар сыйлах улуктан мутка чыкта һәм билерин бу республика бир кылса да намтатан һәм. Оо, оны әпәтем әмин. Ача туга тагын. Армияга призыв дигән иптәр. А, тон тука ул барта бу чәпчәти билдән тура кидә дагын ите ытылдыкта гөле барта тон җә җәлүгәр төһәр буллач. Оны тәһим. Оны бартын бигә мия хиха билләрен иях бит. Халгы барын хәбит, күндүз тәчләр бит, ардахта хасырдан дебиттер, окно победа акция кыттан астынан хаҗабын дебиттер. Мана метон катыскага бихи көддөр юк бит. Онна бары төннүк күтүн кергетен бүтүн андай дүдүнен ытылдар акция кыттын диен ыңырабын келени һәр лука 15 елдан бука баргытын ага дәлибин диен долгуна бихиха ипцеп салгытын скайп бу төшөй болды да. Ата бу колба ноктары белеген бихиге төнен не камера диен холбуларын күтәбит. Сатан хәтим ике кубок астыта интерьер гэппите бу үһә билүлүгүн батлуун һәлеген ноктага педагогик көле бетерене агы дүү улу һәритин огото Алексей Алексеевич Николаев коронавирус жаңа тарган төрөр кемигер жетигер олорун тәһиббе көңөр бөтлөтүн түмүге болар дим бихе эйтиндер биттер ананча биһиги билеген бу хәсибәскә үһә билүлүгүн батлуун һәлеген кетер бу хәсибәскә тахсабыт Алексей Алексеевич үтү хәсәрдән үтү хәсәрдә. Алло, Алексей. Алло. Үтүү хәсәрдә нәһә шөйде. Хүрбе бире сөйө олорор бу кене шүгәе ди. Иде курдык биһиге бу Жукускай кораттан олорон мут эмиске үһә билү батылтыгар бар буллы бут онаттан җете. Икки кубалары җа интернетнән тарганын тарганна. Җа бу кабар көрән үрдү бит, сөйде бут, сөхте бит. Җа бу тухнан биһәка кәпсәре кем иде ятай хайда гоң холунда. Кем яңгыр ук кадәте бетәр. Ту ханаттан яңгыр гананны. Әткәте. Бүгін үстан тақойда ұстық көйім еті. Бүгін әлі оңа бұтылан болата. Көйі, ұлы көйі, әтті 15 жылғар. Анан туамы, батылым нәхейлер. Келі бәле кәме көрдер бүкей дейхана бұтым. Ол үхін, үті құба макетінің орға материал болым бұтым. Әттіптен. Былахы, эти былахы, устарительный пенопласт. Он эти, эти на такой дырга твох, кюхей дядей тахатына, бей дайды вот, бубатулу нахлеля. И у, уах пол бута, у бут тюхан, сейбит дайды вот, тубар сейбита, уан бесил болла. Бумана бубатулу олар, багаджа, арджаха, Лука болуңа, бас көйлі, атақ көйлері, ұрыт, 15 жылын нәрәсесіз бәе ұлырда атылыр.
көмес қатырықтаған, әміс соғаннан, мұндыңнан, бай әтелер, тәхі таптыргінен, үлімнен, туылан, күхін сас, нәхеліне ағам сияна бұрылмыта, аны тұран көтірі сүйрелі. Олақ білген, ол әхінне, хүджуап болла тұқ. Ол ханына куға дейін, қаға, андыта, кубата дейін тұқты болнай тұқтан, мәне жөні өздем көтітен ағыр болылдыр. Ол ханатты мұқайдары, сирдіді жұлыс тұбарсыйды дейсанамын, мәне идеяны тұқылдамын еті. Мұғыстары үстаса, оны бұмайыға, еті макеттірбін оңырын сетеддім. Сетеремін 60 маңға, мәне күйім келе бұлығыздан, бейік бұлығыздан кәтсәні әқаз біте. О, атмайда күне жола ары аматам, мисеттен халламы хар отымны бо. А күне тистен эрген келде. О. Оны боллагына жол араха бос погода келин да сүйүп кеханамын асты шыла төрөр. Кишендер бу беттекирем мен мун элага төрдүбек. Вонна ит. Асты скатыш түбүт. Аттете Диемай артыш біз кәргенім бар, ішкі болып қатанғылығы тесі қатысқа барыңыз сұхиқы. Аға, бұл, ите боллағына, бұл дейеттен, ите-ите яқтынан тағысты ден білге күнін түш біз қатысқа бұл болы. Алексей Алексеевич, оттан... Бұнда дағатан атты. Аха, истебит. Истебит. Аха, ити билиген жон манна италаха сурахар биге менник оңорон көрөк бүтүн багарабыт материалын онна төхөр оңор буккуну денети манна италлар. Жон оттон үтүктөн оңорон көрөтү биткиллер. Ачы. Материалы жан борустой боло. Кетик булахына да 4-30 см-да, 3 см-да калына хаппыт курана 5 булахы. Вона устарій, знаєте, на плас, бітте. Ети тілетін, вона поставкатин була хаттанома бутим. Вона манін тілетін, конечно, бартин красала бутим. Оттам пена плахан, кыган кілейден, устаран, улоддаман, кыган чесіген, улоддарити. Мен бейнтам, йопускайда художну, шиюшені, тілетін, тілетін, сюйсетту, аллаха. Із искусства, вона чечення учутала, вона... Исполнитель художниктен диплом нахвитен битем, онын ты, хен бу итаканисға урхой переколумес кусто ханисға тивер, хен айды биллахпын дейм мен ты, ханы бун. Алексей Алексеевич, оттон бу хасырда пирге тақсырып кынан айгин агаддали бит, жон херге олус сенгар битин бихеха биллер бите, онын оттон, ити курдук оттон үлелер хангаттан ханга үлелер келе турдунлар дейн. Бу харцкалары бихеге көрдөрө бит. Бу Алексей Алексеевич ологуна аргын кытары бу сүйдө, сүйдө бу жерин аягар кубаларын тутама олролдор. Онда бу кубаларын кинер бу тихис папылкыны эбага түйер биттер. Оу, лолучу баты колорлор. Ага. Алексей Алексеевич, яңын ага сифирга тақ бу күнөсө дөгөл агар дели бит. Анын бошлайтлер. А. Анын булабен улу кый 15 жылдар анамын нелем ден ва белем болгон ден этеби. Жа, турда чуга Алексей Алексеевич, яңын ме кайын һәр кый күнөн агар дели бит, доробиенди багарып. Көрсө кадере. Көрсө кадере. Дети курдо, кихи-кихиттен уйренер дженеттен урут-уркуттен этебин, билигин бихигеттон югус бун хелектер битигер, улустар битигер, джон амиэтинник оңороннар гитахтарын хэп боллайди, билигин джиаголар аркемге кихи-дуугына олар уагай, ононан өссө көрүң эрэти, кергенинэн олар олар. Шубатик бу олар олар, ваноттон эти кубаларын ол-олу чубатик эбэгалан гитбиттар, манна чуга хаттыққа бу олар олар. Көрді бітті, де сүдді әшуді кіндік оңырын. Чақчылық, туқтылы білі әрақтан көрдіққа, енік әбәға түйен олар олар жинне әқтілі түйен олар көрді көстелері болу, өнтен білден тұрар болу олар олар туқты
абранан хандар болохтах. Ага. Батулулар деп билген бәйләрен, киһләрен көрөн һәйер бип болохтахтар одан батулу, нәһәлегән дохтахтар гар хасби диге тигәр биге ми. Әгәр дә бит интерьер дә бит. Номно олохтах бреме хәтта чагы 4 минут ас бит бит 4-дән 3-ке биге хатыр кемнән тан реклама отохта бу габарыктах бит. Аран сетрен отон өсе алга бүген биге викторина лах бит. Викторина кыттарын бар отон бреме урнагана рыбыт та күрәгәнең орох бит. Анан биге никатары бирге болуң төлпемит нөмерен Хорнаджин, от этих кивом бирал тон алта, от этих кинул нул алта, он алта. Он от тонже, блин, от тон оронга хатенере, бигни истехатере випола хатне, бичер кюха кранюнге королдоре випола хатне, блин, че орон тон турар кем келле, то я така Валерий Иванович готов цвек, который по реклама тохтову кентенже, хасердан, хереке бичен онгурох, потонанже, хереке дигге белемне нехаин, от тон Билетергел уйин иһенин белән ни кыһ булады. Ага. Себаттан билеген биһиге ырыты истекка ол кенне көсөк бит. Бирин күнү бир дә да көтүп бет, кине сүрәген ким да сүйбет, кине ми ким да бас билбет, кине бәйәдә кими да билмәт, билбәп кем хантан ул бөккен. Маны карыл хай харахтары күн үкүләңгенәт, отой сылай бакын, кистәлән кыс нөмәрен бастагы, аты сулу сиди һәр усту колус, көмис күһін көстүгін сәбәбен, күнде тас кәрәген кәрәк сибен, ухулу чуғыраты жүхіңнен кәнтибен, хас қамсаның сананы туймардар, түгілге қан бұл қабарыларын бағыяр ән кәрәген, кімді тәңне хән ол бар, әйгенін бір кәкә қатурбат. Семәлиен, сүйтәнылар әбіппен, әйгін көттары бірге болары, тоқ-тоқ-тоқ, сыхабын сүрәқпен, бұрандылары куғары, ұнан ұлабын бәйәбен, әйгіннің бүтіні көрсәрі, олықтың бері әмәттә бүтіні, үңкіге керен кәләбін бүтін, әме бүгін, әйгін әрі көрәрі бін, олығыран әрі көрді бін одылғу бұн, соққын білен олығын қомайы бұн, сүрәк дәбәр, өсі дәбәр, кені соғыды қайыгін әрі, кәді әр цандарар, бәйән сардана сибәкі керек дәғін, керен тәләғін олы олысты өр дәғін, оттақ қарағын бары дұна бұлыр, оқтақ маңы күгін суықтар, ғайада сана остар. Бит, караштер, бит, если вид, да, буковар, гатагар, и тебе, хасарда, билигим, буковар, джа, орангу туттан, остолгу туттан, устулгу туттан, олопоску туттан, турум, он на том билигим, джа, сирекке, бит, сагаднар, олкурду, билигим, бихеха, сирекке, гэм, эпитен хамут, нерчиергем, Валерий Иванович Готовцев, бихеха, бухасарда, кэлле, онон, джа, буковар, хагалыхай. Дэра, и тебе, хасарда, на дэттерге, гадда, улыка, ябрахнига, начуга, вот, на Маргатыгар уруй айхал. Дәрі, тұндывыт, манюудын ғатты бұд көйіс көнетік. Парадын мен тұрар көтті ханана бұд. Көйіс көнетік тұндывыт, манюудын ғатты бұд. Оны білі бітін бәйінің әрғанлы бұд бұддік. Үрек дақын әді бік кеймітін ғат атты бұдан. Оп, үрек бітін үрәне бұд. Оны тұрла бұд арғы айдік. Юхә, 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 Дәрі білігіндендігіні бет, онда сәрге бет, қанғасы екі күйіске. Күйіскерілі бет, онда мен, оп, раққарлы, раққарлы, ұғынлы-ғынлы тұрлы бет. Аны бір әттігер барды бет, оп, әмен өттігерілді бет, раққарлы тұрлы бет. Дәрі арғы айдалы бет, ұңалы бетін ұрасты бет, күйіске ұраққарлы. Қанғасы бетінен хиттан анынды бет, күйіске чекеді бет, оны ұрасты бет, өрі көрі бет. Қанасы левитін асты бұд үйе. Оңа левитін алар асты бұд күшке чүкетті бұд, оны өрі асты бұд, әне өрі түйінді бұд. Жәрі білген бұ, атақ бұды кеңдік тұтты бұд. Левитін өддігер ағылды бұд, жасқылаға левит көдді қананы бұд. Тері татты бұд. Қанасы левин бәмәдің екі бұ, үгі әрия бен бұ. Риддем, он на канасте, как риддевит, раккадлы, волны раккадлы, когда я на рага риддевит, хочу на нищи. Тут антаравын, бир, икки, үш, бир эттер баддывит. Канас илим, унга лим, унга ханны бит на риддевит, они раккадлы, ргебит, күшкедлы, раккадлы, куравит, уйе.
Ляра, совет да тот дует, угалим. Кангас или вину на дует. Ханну на рыдем киска. А ремонтник мутруман будет горе, вот был кенгник. Он на рахкадла рыдевит, а не вот он на рахкадла. Тену на рахкадла витача на лишига. Если вид дарили не вид, а бухуктары вот аргуядык. Это там ханну вот он унна робот. Я молодцы, я рунгаттер вот так бедевит. У меня так пон будто растем. Удивинен. Или мин эренал нам хангас или мин эту перу нам. Мы рахкал, он на дует. А не бирет тебя дует, их савах тобой. Ми хангас или ты на вот. Где кускомара, аллрати хар. Рахкал ле. Эсэ вид дават дует. Ап, тохтан ки. Хатаватаву, просто он на работу. Ты ловит, бирет, первый дует. Да, били на меня гдахан на дует. Кими не гататтым. Гдахан на дыме мирастым. Бирыга... Кедайдым кандинжик. Кандинжик рахкалы кедайдым. Эндинжик тиштыми таргы айдык, кедайдым. Валерий Иванович, Джон, итер это хэп, мангат. Кондрост. Будете отдавать? Ага, да рассвет, да, у нас первый дует. Хангаса первый дует, оп. Да, равлин, у нас тут она не тире веревит, это годдук. Тире веревит. Кендинджики. Хангаса первый тире веревит. Тире веревит, лиму куйма. Да рассвет, да, дует. У нас тире веревит. Кангаса ты тантира вера, кангаса ты не нигде та. Вот, где ты хапкод? Да, блин, ты тара тара вадду, ты умеет ты тантира вера, блин. Кангас, это рум сайд. Блин, ты тара ты та, кангаса ты тантира вера, блин. Умеет ты рум сайд. Да, все видно, умеет ты тантира вера, блин. Кангаса ты рум сайд, блин. Кангаса ты тантира вед, дует. Унгаум сайд, дует. Дяра ливи ты на тупу тарен, дует. Вон мы хинни биты нарев. Кангаса ты курахка, лукот, дует. Дя боста кандроска буха бит, Аллах, хинни га, хинни кенер. Дя дирит тарит, дует. Икки тарит, дует. Ист тарит, дует, ет тарит, дует. Дяра, анталава бу. Ячах пати ват, дует. Арги, адик, бир. Ике, ис, те, тетеретереди, дир, ике, ис, те, дяра, так потом говорит, что кем не гудвот, лапачола двот, нагола двот, уйен не вет, я сумею старку, да ларат и ствет, ливикана, а так потом говорит, двот, ола двот. Кенгник, ты на кенгник орла, хотя на нишиге. Ты куда лаханды гомол баку дыкпу, долго мы дейли бату нам кашатыр орла рати арасся, ата асканари. Дяра молодец. Олара вот, он та девитин улам виствит, бу эту пути эту тут. Он это вистанга, дыхательное управление, и дир не гит. Да, бадует, дир. Ха! Икки. Ха! Ис. Ха! Тет. Ха! Есть! Ха! Алта! Ха! Сетте! Ха! Агыз! Ха! Эйнді бет! Оларан тек кірті хэнян тэсті бет! Нелэм дох! Лыбітін өрі көзақты бет! Выдах! Нелэм дох! Выдах! Оп, тұдды бет! Дәр аны білін ұңатты әрі батақ бұдық. Модели 9 у меня дикие.
Келена там кене, у меня там токур, он токун град. Сим кене ливеренным, кайба было хотел кутугары, но хотел себе, он нам на рате стивит выпад, рукод дивит, туда он тарабит. Вир, ике, вис, вет, вес, ой, е. А не вирит, ты вот дивит, хана сатыга. А не аргуя диксим кене, а на рате дека, на рате стивит, стивит. Конетик, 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 туда он тарабит. Вир, ике, вис, вет, вес. Фу! Да-я, теперь делаем вдох. Выдох, делаем вдох. Выдох. А ну кто-то вот. Левика вискана. А так по кенгник тура. Не вид. Дяра, хангаса так по нарядим. Он на хангаса так. Кавискана, так вот дугу, турбупунгу, дугаргу, эдик. Аллара, тенемин, тенемин, конетик, конетик, туда тарабын. Бир, икки, Вис, тет, вис, ой-е. А не верят, ты мать, ты воду дяра. Ага, лара, тестим, алтима, тестим, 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 тестим. Канатык, сим кана, так по тестим. Бир, ике, вис, тет, вис, ой-е. Воду, делаем вдох. Выдох, делаем вдох. Выдох. Да, баранья вид. Блин, толук путыгар, буду ловать, бо. Önümü tavuk putun, onunla araya bit. Bir, iki, üç, dört, tötere tötere diyor. Bir, iki, üç, dört. Dara çok çoğun olur dıbıt. Şişpik günü, atak putun araya dıbıt. Könetik olur. Onlara töbe bütün dolu kumsa terbiye etmeyi. Kılıç könetik. Onlara testi bit, testi bit, testi bit. Asta alanlar kire aldı. Onunla tura kalabit. Hop. Dara. Воскай дывот, уха, делаем вдох, выдох, делаем вдох, выдох. Барани, видяра, блин, то хангаси ливи мудик таттым, унга ливи нан ох сам таттым, вот дыгалаву нан оп, кишке, раққанлы, чеккеттым, тюбемен көнетік, тутан тұрауын, еңдетче бар баппын, унга тақпын арайды мұн аллара тісті мудик, раққанлы, оп, тісті бет. Ага, они верят, я воду. Уна ливина налым, оксабын, кангасы ливина таттым. Таттым, таттым, таттым. Кангасы ливина атақпынар иддым, наллара метісті, мұраққанлы. Күгілін, оксабыны тамын. Эсі лидді воду, тап. Кангасы лим. Листы бет. Они верят, это уна ливина таттым. Бара у айки литера вора, вот арги, айдых тылла вытара. Оп, дяра, делаем вдох. Выдох, делаем вдох. Выдох, растывыт. А мне когда когда дыхать, или витин растывыт. Кеннинди кори дыват. Иннинди, когда я говорю, тысты бит, или витин инди рахкалла, инди олди конья бит. Крыш конетик, хиспит конетик тутантаров. Тебе она дэмнейшая дяра коровит. Бир, ике, үш, төрт, бес. Делаем вдох. Выдох. Делаем вдох. Выдох. Ой-е. Я время бадды вот так. Время бітті. Қас минутары. Блин, бейхен асқа бара, бұл бейхен әтті болды. Бейхен әтті болды. Хап, чача бітінім. Управлениялар бітті көттерегер. Әне дыхательнадар бітін арғы айдық. Девит. Да, делаем вдох, мастанкаратык. Выдох. Делаем вдох. Выдох. Мдяра, блин, ты спи быгана. Кюшка, ты гата быт. Он на левитон кюшка ранья быт, дяра. А, гарья быт. Ары дывит, ары дывит, ары дывит, ары дывит, ары дывит, ары дывит, ары дывит. Он на аргы адык. Ху, дяра быт. Да, да, все видно. Время бар? Да, да, вдох. Выдох. Ху. Блин, он это трет на уровне. Ты все китай урок, да? Бадем, да, блин, была она. Сразу вдох, кишка. Вдох.
Он дает. Говорю, ах ты видели виден? Он на бутанник. Улыдут, тиспи бы на. Он ногу. Он витяга. Хо! Валерий Иванович, я хочу бы махта на выте, инката бихата бахсар дае, барджон катаре херакали бриттан хаджен юрабит, бихагни катата катаспу полох тақат, барга махта, эсэ бирдэ дэ хасарана. Алексей Потапов Эридана Наранитича. Элегарде, Даргоннах, Дарабадин, Алексей Потапов Эридана Наранитича. Элегарде, Даргоннах, Дарабадин, Алексей Потапов Эридана Наранитича. Элегарде, Даргоннах, Дарабадин, Алексей Сахарин Тюртенчатан Тахсахари, он отыл батареянерга, почтальонер, Россия, президент Владимир Путин, Улука, Ехетуан, Бестеллага, Блюдяха, Ардехортан, Тутарахтара, Ардехортан, Сатюгар, Ардехортан, Херитин, Тенчатого, Сюстюрдан, Бьетюрдан, Бестеллар, Дахатскара, Печатен, Нилер, Исатюгар, Николай Ситников, Кахболосака, Ардехортан, Улука, Итигар, Аданар, Салют, Хартскара, Кетчигабар, Ден, Россия, почта, Ехетнер. Анатар Болахадо, Дюбердзинен, Аналиягана, Сади, он отыл батареянерга, Буджил, Мусустар, Ригар, Улука, Ехетуан, Бестеллан, Биркемне, Уанна, Хлатакорублер, Эби, Телебидер, Дупутара. Улука Ибрагинин кемигер сахасирин бару кураттарагар, уонна улустарагар изоляцирия химин тутуху хонтуруола күхрюага. Бутуғынан Саха Республикатан бағалыгын уонна барабытылыватын жағалтатын пресс улуспата тирердер. Тустах соргу елдар хан Айсен Николаев улус бағалықтарынын негер республике эпидемиологической балагенетын тухынан селекторне муньяққа тұрорда. Коронавирус тарганыта изоляцирия химе кехиттен уонна санитарной эпидемиологической тухайлары тутуспаттан тақсардиян елдар хан этте. Брагиниктар бары муниципальные терилилер өйдөбүнүк тутуулара, болоссаттара, бааматниктара, дезинфекцияланыктара. Өйдөбүнүк белектери уонна агарды суруктары тексерий кемигер бетерейнери уонна агам саастаг олоктоктору социальный алтыгыттан какалырга диен баалыктарга соруйлунна. Сахарин музыканлары уонна музыканы хэнгэрэчилэрэ улукай хэттуан бэстэллага бэлэгарнанар кыйы түннүгэ бүтнэр сетага ахсияга кыттыхтара. Дойдолоктоктора агадыдды улукай хэттуан бэстэллагар үбэлэгэнгэр ананар ахсияга кыттыйнын өнгэ бэдэрэн кэрэстэрэн тэддэхтэрэн хэб. Бүгін бүтін дойдолоктоктэрэттэн уонна балконнарыттан Давид Тухманов кыйы күнэден ырэты толорулуға. Ахсия күнэс 12 часка хагаланыяга бағалақтар бэдэрэн толоруларын социальный хэтимлэргэ Акно Победэден хэштэгэ туруран тахарықтарын сөп. Республика пробытылствата ымын 12 күнүттен саха сирегер коронавирус тарганытын серетер сыллаа олохтон мутха ачыктаахын мерелерин намтатан сагалыага. Республика иенин уанна ыылжыбыт кияксаанын учуоттан түхүмәктеринен ытыллыага диен илдар ханетте. Турар сирин уанна коронавирустон олохтон мут балыгынын учуоттан саха сирин 4 бөлөккө арардылар. Бастакы бөлөккө инники хачыктаахын мерелери намтатылыбыт артикул устары уанна атын уху кырак сытарнеленелеах пуннар кирдилер. Иккис блокка. Улахан кураттартан уонна сүрүн аян сооларыттан ырах турар, коронавирусунан ылды түбелтете белетеметек ты сирин нехеленелек буннара кирдилер. Манна качыктаханы сыя бая намтатыхтара. Үхүс блокка маскалах сылджы эрехиме олохтомут опсыстыбыннай ас үэл атыытын, уонна нехеленега өңөн урор терелтелер үлелері тоқтатулубут мирней нюрингри жокускай курдук улахан кураттар кирдилер. Төрдүс блокка алдан курат, уонна кинеха чугас турар Ленинский бехуэлек,
Чайында тағы саппас байдақ сирона сунтар ұлығын бақтабай бөлектерін күрдік, коронавирус кеңлік тарғамыт карантин білдерлевіт сіддері кеттілер. Бұ сіддерге қарчықтағын мерелері балығыне чөлігір түстіғаны ғуллуқтара, бастықы түхімәққа ателиялары, химчискалары олкәнне, көміскел жағалары тұтуғы ұслобет олықтың мұт олырыр желерге бар, туспа аннақ мағығыны рөлерін көңілілері бұланы бүттен Айсе Николаев білетір. Дойду бары улыстырын сайтыгар коронавирус тарганыдыттан улықтомуд балығын екемегар улықтоқторга, онна урбаниттарга көрерлер ағы хуанча өйбіл мерелері хүрдетар анал сервис үлетін ағалады. Сервис Россия бары улыстырын официаны хайтыгар бар, хазбиди қайысқаға көрерлер көмі, болжоға, туханы, немата, документар, онна туста бедемстеуелер сайтыгар сылқалар бәрелелер. Портал хазды қайысқанан арақсары бәретінер улықтоқторга, урбаниттарга, онна уапсай хазбидилергер көмені қайдағылық көхебе, онна туғы документарынары сейлі ғ Сахасиригер Куттал Соубоутун Федеральный Сулспатын Республика Тяга Салатын архивын кистеленгтен тақсывыт материалары гараулығырар тоңуй көмізден кине ұғылуаға. Кине ағадойды ұлу серетін кемегер Сахасиригер болын аспет историческай чақчыларға олығыруаға. Картыны сценарийн Любовь Борисова Суруйда тұрурачы режиссер Пётр Хики, продюсер Сардана Савина. Кине устута хаңал сулуғын қачықат бәхөлігер ұтылара бұланынар. Эхекі солынлары хеттігер болғам тоғатихын мақтына біт. Саға серігер қаллан тұруға. Сахасиригер халлан тұруға бергестеяқа бүгін хасырда 3 градус тымны, намға 6 градусы лас, Покровскайға 1 градус тымны. Илінің әрвулыстарығар аммаға сәтті бұрығыңы маяға 0, чурапчыға ағыз, крес қалжайыға 10, үтік көлге 11, ұс маяға 6 градусы лас. Соғыр ұлыстарға алданға нерімгірігі 0, бүлі-білі ұлыстарығар бүліге 6, үйе білуге 5, нөрбағы сонтарға 3 градус тымны. Үліні алын тардыдынан, әжігенге 10 градус тымны, сангарға 2 градусы лас. Арға ұлыстарға нирнеге 5, ленскейге 2, лөхіме ғаттет градус тымны. Қалыман дегір ұлыстарығар зірянкаға, орта қалымаға черскейге 3 градусы лас, ұснераға 2 градусы лас, хонуға 1 градус тымны, белайгараға 1 градусы лас, чекурдаққа 2 градус тымны. Жаңы ұлыстарығар батағайға 5, батағайлытығар 10 депутатскайға 3 градус тымны. Қотығыларға ұлыстарға өлеңі 14, сасқылаққы 13, тексиге 11 градус тымны. Жүкускай қораққа ғасырды 6 шасқы 7 градусы лас, салғын баттағаны әтті 134 мм тен, тылбыт соғыруыл интенсі күндіға 1 метр түргеннәк. Ғасырды онына күніс бұстағардақтақ болуаға, тылбыт соғыруыл интенсі күндіға 3 метр түргеннәк. Онына бүгін күніс тапталлақ жүкускай қора 5-7 градусы лас болуға. Жан хачуге күн жыл бүгін үйінне, бұл бігіға істәші біт, көрәші біт, емес түрдан шығасқы талар оқылдық. Білігімен хия хасқы дүрем. Хәб оқылдық Акно Победы ден акцияға шөбәті күтті спыт. Налимске хеленне, орта қалымалуғы Налимске хеленетін хетті хаста қырачан лоқтауға Виктория Винокурова бігіға көр қарсқатынып бұд. Жиелерігер ол түннікке үшебәтік ұмылдобат ұғыту, ол әйек олуптарын, шариктары, дәуіттар ұғымайын тоқсыз күнеден үшебәт ұлқама блокатынан оңар бұттар онына бәтерәндерге барқамақтал дептір. Оны ол үшебәтік бәйтін әйетін үрхүд дәуіп пығылақ. Қайуе Виктория Винокурова ортақылымалы ұғын әлемске әлінетін қырачанлықты оға күйі күнін көрсірге бәлемепті. Әйге мен әнінің ұңысты ұқытын әбәбітті бәтті жағы оларың ұты? Үші бәді бұл шағаны жәлі жүнген қолын әчігі қолы бұр болар ұттан білден тұры бұйыл бігі күйі күнін адынлық ұрытылық білет әрі жәбітті. Аха, ұнық. Ол тұғынан білген бігі бәт сотары кәменен күнді бігі істәшілер біт, көрәшілер біт, білек біт. Ота мәне тәлілер үті ғасырданан білуге бәғәңеттен қар-дақар білген дағаны түйе тұрар. Күхіммұт барын бағарба тәбіт. Әнік бола атшы жәбілі туық барыта білі халалан хайыммұт кәлен еніне білі пакалас бұтты, бір хайдас бұтты, қар бұт түйер, ардақ бұт түйер деп көрдік. Онынтон күхіммұтым барықсаны күтттон атарымыт. Хоторы бет хоторы кәмінен ғымен хүлбеккіс күнігер жа саман сайымытығар үктен еқпет тұрдана. Онынды қаға. Оттан жа білерін көрдік қасын беге ұлу күй өрігөйдәк, бүлөйдәк күнін бәлет еқпет. Оттан білерін көрдік білген коронавирус жаңа бұл тарғанан тұрар болан беге қа күйі пара деген өттен болбат. Отчатуғар бұл жа күйі күнін беге қайда
тех белити бити, у нас двух тренеров для докторов, бьяха сахарис полюгатен, учителя у нас социальной коммуникации для министра Степан Анатольевич Саргдаев, Skype тен, англи технологии нюгей бухе себе, аскатах самбирин кепсиева. Степан Анатольевич, утюха сэрдэнна. Утюха сэрда. Утюха сэрдэн, Миша, Гия. Да, кэлэн хэр кыйы кюнэн агадали бит, Степан Анатольевич. Унаттон, бу барабутыства, эпитаргалы бри министрдер кабинеттарыттан, тэхэн бир бу улу брахэннеге хэн бир бэлэти эттэхпэт, унаттон бу министрдер кабинеттарыттан бу брахэннеге эн валиген халэйн бэлэм нэхиджаган. Дэ, хасынгы брахэннек бут Сюда гулять я седанан, кунде ради листячилер, васатан туран баргатен бо юненерер келенихер улукою хетуем бесулла регуляр библиенен итистинга девинте девин. Антон бойул барабидеку котан урата сулболла биеха библий дахл бадга бо коронавирус ям пандемия келен бидеген биеге бара жибидиттанолларан ким жибидиттанолларан делир ким олар бу пулана жибидиттанолларан юриналларлар Onun bulana bilgin beyege anıgola kutuları internet sitime küyüske heyden bu yıl Luka'yı hette 15 yılın kimdağını ularak patağa, kimdağını kanladığı matay bu bihi hürak petiye bar, doydu cönügar hergetiye bar, tügar hürak petiye bar bihi ulu brahani kukular. Onunla höptü behenden emet bu internet sitiminden bihige anıgola ettaka online formakka hüddel baka aksiyeler oldu bu. Ola aksiyeler bu duruyor. Бәрі өмейін әтті күніттен хағаламыта. Бұл жон сүрегар кейбет, свеча памяти дейін, акция бәрі жон әрге қаз бейді кейі бұл әхәтін портретін күтті түннік көшімеші ұрын өйден санан, ақтан санан астылар. Бүгін бұл ана пайом дұварын акция өт ата, олы бәтір бұл ана Манна биеге бүгүн республика бүтүр офсеп бул хеттон бир улукайы ветераны бар буллагана бужу курсе коракка жөдөн үс бар бүгүн нака онно биеге каз бийди телгехага денаттыкка манна дворикта демалабылар мучалыта онно келен биеге тунакты бул жана гөлдөрө бар бийке болуп докторуна келеммет Bu bitirene Uluköy'ü gününen iti istiğine kadar bütün tedyak biz. Mannavullarına kaz bildi bu telgehre olurur, John Herge kıttığın söp, takanlar olurum, kolu bir yemete araksan tura, bihi bir yemelerin bunlarına bu oluktar sedlerinden bitirenler olarak hedderige bargalıkla bir yemetin batın tedden tura bud. Onu tahanan bunlarına bu WhatsApp setiminden bihigi Министерство официальной сайты тыгар, Инстаграм аккаунты тыгар. Тосын бары социальной сетимлерінен тарқана тұрар, қашы жасқа қанды болары дейін. Онында де бары бір кемге таққан бұ өлі ұлырыр, ұлы көйі ветеранын таққан әғаділер күйі өз көйіға. Мана тағанам болғанаттан «Окына победы» дейін, «Көйі түніктері» дейін акция Бүдді шүйдік ұйтылы тұрады ден, бүттің республика өттінен, манна бейгі оғылар бұдаттан жомбы сәрге бет. Тахана жылғы бейгі сіңірін кейін оғырамы түндіктің келгеті бетті. Ол көлдің көйі күнін тематығар Георгиевскер лентаны рухиддан ден, Сулус рухиддан ден. Бұл көйіні ағыл бұд легендарынай 334-кі танканы рухидді оқығы. Еті Эти волнаны бу мени түндүгүрө рухидде кажем болбата бу огону эмнеки бу кескил битин эми историяга үйрөтүү болот. Бу Улукөй хеттун Улукөй деген агар деген түгүй бу маны биге белеп тегелеп катта агып бүттүрө жеңе бу история үйрөтөр эми бүтөшү акция болот. Мана таханам буларны биге хүддөр бак бүгүн аксыз чехлага викториналар болуктара, квиз анюлар болуктара. Манна кытты хатын хэп, бравлата барда биге сайпытыр онна инстаграмы тыгар баллар. Кейленгі түдді шуэй хырны билейі хүйе хатын сөп. Бихен бо викторинаны Саха Республикатын күніттен сағаланы пүппіт. Мон хүдді шуэді Джон Херге уже білен көрін онна Жақчы кейлен білей сүйекі хөптені біленлер амта хайянлар бүгін Джон Херге кітті тәлбәнер әдіне дей қанады. Оны тағына бұл қанды қасын бұл
когда я был кунигар, я мы ездил с кунигар, когда я был мне джахаллар лалан траллар, он там был дестремия тете акция поем двором ген акция вот он салтыгды ахтыр. Он на кие тон был собью кулпат восенен барым лагат тевутта джон элпауруха мускар тэрэхэнэрэ барта бабуллан траллар. Онан сеттерен бейл көйі сөлігіту болбат, ол ғынан барат. Илігі бұл білеген жиағы олырап білеме бітерпім, оның ұрабыт парады бейі қаянда ұрапыт. Мен ғана бар сөлігіт қаянда бар болуға, тойықы ұлы көйі әтті 15 жылы сұл ұстата барар. Онан біттің Россиядынан хембе парад, ұлыған бұлдық көйі күнігер аналлақ тәрәхіндер барын мұстан бәйі Будто сюда солю пупул, он тут была на фонарике победы дед, кое его брать. Она была на те, где вон часки мне было ко мутеру, ки я хоть не тебе халгин хитария панарда, так там мадя халлана барит дед, вон часка. Она то она была на хасен, бедин Россию дунем, ки я это часка сюгрию кине было, манда хангата вохтора минута молчания было. Ол кенеттен бұланы де бары кем қайдақ сәтігірінен түндіккер кенен тұрағынды, балконғар таққағынды, жені әрілуғынды, де бұл көйі күні дейін, ден победы дейін, ұпақ мұтыға, ұрсық музыкалақ ұрыны де үйері көті де бары бұл көйігі жомбытын әрге бітін әлі бітін әлі бітін ханан тұрамыз де, кинергия анамыт Россия бүтін бары ұрылықта. Степан Анатольевич, что ты бессмертный полк, то нам бьет хаманель багаиталлар, был рим бьеги, бо хелербит, тебелербит, харскалан тутан хампуте полахпутна, был хайдах полабути дьяман на Джон Сергей Хенгерер. Да. Оларда бүгін әйге оғылы бұтын сеттірі емлі, қос сеттірі болырлар, сеттірі болырлар. Сәрі тарипатақ ұлылары ген боқтар, онан жа әйге ғон түлгірдір үләбіп болдыңлар әлі әйгат. Ол ұлылар қарсықтарын тұтан кенде, кемірі видео үлік оңырын хөп, кемірі қарсықаға түйерін үлкен сөп. Бұғыланы ұнбыға сайтыры тақыны 90-сы құлаға 15 жастан сағыланды. Күні бұға еңгі қарсықылар кеті хеджонғын сәргеға де түнінен үңі көстіға де. Оның бұланы бейгі бессмертный полку бұланы бұдың біржік марын әпідің құрдық Россияның сәне құрылы тарибаты қылып. Аналық сүйінен тәжім Жонын тәргетін өйден ақтына әр күні, оң қоудым ұлақты онлайн формат кәмейе ұлақты. Сәп. Өйті хебе әспет қайдары туғары тұған әрі, Степан Анатольевич. Аха. Білетен кебейхім, онына білген бұл қоғыз жастан, білген бейгі бұл көйі бұл осап күттігер. Төхеді бұл пандемия бұл бұтын ехен ұста бұғытынан хем бір торжествені чағы үйәхәр тағарар тәжірестеріне білім болып тақты. Бұл тоғыз жасты. Степан Анатольевич, үттіне егін әфті түгілік әлін әр күйі күннен әмейі ғаддалі бет. Оны түн бұл тәрәхіндер бар үдіктер тағын ақтық, тәрәхін ақтық, бәсір кәқтік ағалдырға бейі бағарып тұнды түн. Тібәйіндерінде бүтін көді күйі парады, ғотыры кәмінен түбі жаңғыры табы ағақстан күйі парады болу дейін бейірінде бүтін өлі арсы дейдері бағарып. Оны үті әсірдіңнен, яқы қобы мұқар мақта. Ой, бұл атын туғыры баттадым де. Бұл үші бәді көр бұл түніктерін келге піттір ағай.
Катачондор олох билетер гылы аяр таланнара аллан бу хүрдаш үтүнтэн кегетендер кинлер бар кыйы күнүгер белем хөтжаллар. Наа чөйдө. Себаптан билген биги ыргата истекка сергек сиякка ол кенеттен бир битин салгы ыдык бит илжиттер кетин ыта турун. Отора кемнен хага сепирге биги викторина ыдык бит онно кыттарга белемнен арын. Виталий Шереф, у нас сахая толору гарбихиге ахтылган ден сүрдәшерене исте олары бу тоттоно олары бетин истесте бихиманне истечлер бит көрәчле би бихи кыпт катыскаларын көддөрө бит эхиха бу же кыйы түннүгәр сүрдәшүди бар кор бу бу сиз папа хунтартан кебит бахты помним мы гордимся ден счёту хурбуттар ванна бу жондорон катыскыта ол шөбәтик эйнан турар чакшы даганы мандык кене кояп буллага жеттон Джон Херге хим бир биле аа келе бара бу жыга биле тиген туттар жондор доктор ден билелер буллады. Кихи көрөн үөрөр эти курдуга чакшы даганы бар тин эти туукка бар кытты буттар эбитти. Аа бу картыкалар лох токтоло хук келелер бихе бу мен ха чүдүгөн буттар бу. Шугай. Бу лох Бу хартыска авторна атын хөрен үтерет олар олох. Тохта охугай үлөнүмөн ахбарыңа буттар бу наа чүдү хатыкма аны кытар хатан кыпты кытар бу үлөлүр буһалах. Олар наа чүдү кар бу үстүнүгүн үйөндөрөн. Аны түндүктөрүн кытыта даган олог охуры. Аа олог керкен хаки хилог. Туатта чүй жага түндүктөр дах жени. Итегодоготтан биха бу Иванов Александр ген хөрү буттар да. Аа Нюрба Малкай. Иванов Александр Александрович. Тохсуз бу класс оготун үлөтө буһалах. Ага, бу өппүттар сүдәшүдә кеме бу. Көрөм бу хада куды киң ат буту. Де? Ашыгый. Ага, чөдөң абыттар олог. Кептине хатан мен. Тук канады. Э, җирен һе. Җирен һе кыстыр. Ага, ул чөбатык гвоздик урбуттар, Россия булага, колуп, әй колуба, шарик уны тол. Кумаганда бу чөт криптер ди. Кәй турылар әйм баллар. Эдендә наһа чөй бу бәгат хатсыклатын бия хытар кит наһа бидне үердер. Чакшы даганы биле Джон Серге чөнкүктүк Олар бакка бу кас бидди ыдылдар тарыханнарга же жагларындар биле көхтөк паты кытталар биттен кихи үерер. Аа бу мында өссө окно победы өлөнтөн деп биттер мында бу. Бөлөндөр иппиттер. Мен хачуга шуй баты гол эбелер хаялдарын карты кытын турур буттар ванна оголор үере көтө бу билден турар тикиндер аттарын. Бу мандык механ ахбар же кыроголор көтө нек же теңне биге жартанан түнүгү келгетен хам би хобу бу крачан ого иттади. Ия, тоғы бихи бүтіндігі мәне керге тәбеде, бұ тұғы үйін ген хөп болады. Онында бұ құры чөтік, бұ елі ақағаты қолы бұ хара болақтары де, бұ ұлу көйі күнін бихи бірі тектәк біт, үтік жомуд аттарын өте тектәк біт, ден бұ мәнің... Оны тәбе әлерін әлерін тұғынан әлбағады білелер болады. Онық тоға болады. Онын сүрді үші бұ мәнің қарсықлары ұпы күтігер бихи қамақтана бұт, оныттан
Талхыттон баран хекка диге. Ага. Барабы пулай. Барабы пулай. Себаттон олоқтақ бірейме бігеха білеген ағыс чағы сүрбе 3 минуте аста олаты бігеқаттон хен бірейме әқпіт. Онын істәшілер біт әриен кәлергетін кетәбіт. 32-11-616, 32-00-616 нөмерге әриен кәлін бігеге хегіннен кепсетерге өрі ағаспыт. Әриен кәлергетін кәтәбет, 32-11-616, 32-00-616. Онтон, ұнуқа деремен мәнна өрігіті әніне ватсаптырға үлжеттер бағылықтарына ағалыр, онты мен бұна төхекелерінен қартысқы бұламын тағарадығымды. Салғы барабыт, мәнна нәхәл бәк қартысқалар кәленәрәлілер, үйе бүлі, бұдылу, нәхелі егіттен бұл ұппыттарын әтелілері біз Степановтар жекерген, ұлу көйі әттуін 5 сылғар білімненер. Кей көрін өрер, мәнна көттен бары көргөмінен чүрап чүттен ұталылары біт, жәлерігер өсі фотозуының оралылары біт. Аха. Бияқа әриен келілер, әпірге тахарабыт мақтал көрді біт, кенті ұпыттарын жонлар көрінлер, өрелілер. Әриен келілер, үті хасырданан дұраба. Дұраба. Атын кемі қантан әрейдің? Чүрап чүші аппаратыттан мағап көстігін Ты чурапчы шеппараларгар эгиннен хиддетен чурапчы шеппараларлык докторгор бука баргытыгар истиң ага дебитин тирерде бит бүгүн оттон жукускай куаракка хасырдаттан ардактардага хиха хайдагы ягайна бустак тюхер бустак тюхер сеп биэмия чеппараме көйи түннүгө жен аачы өйттүрү хаа жылга билиянныга болгор этебатта билим улуна катыскы кулуп те шаат те сибекти Көрегін ағаш өле. Түрмүктегі ұлатты өт. Өл үксе тәтелап үріп суыны беға пара пуба болла. Оның өттім бұқа бары жия ғылырыр болақ бұд. Мен шопыра күтіппін әмі ақыным ағаты ақынешнігім сімін негра өз сүрі бітірені. Мирам шолан теддиттен макар Николай Егорович Эмехери ветеряна. Инерен дөрна бүтүн кесәме теге то бабытына нугра атып өттүндүктө битиге. Оннуке. Сепе. Эриен келбик керек яха мактана бит. Оны тон эгер деген ким яха тирер дегени. Бу өтө паралог сактырууга баралары бар, онда чоропчуга билер аймакта бар баралары бар. Вона гене аспобурані кетиман улахна да. Махтал болон бахи. Стачі тя махтана бит. Тюку думаю, пусту дачі карцкалар гелі. Хадара нахачу карцкалар. Джоннор нахады кёхтуях болалар. Вонот білі үллестерген аха белемнер. Оннук. Эніте карцкаларген көддір олар бі. Хам аннасу әриен келелерсе. Алло. Алло. Дарабой тия сырда. Үке асырданнан. Аха, кім гіні, қантан әрейдің кәләне әр бірахан егінен әғар дәлейбе? Егіне мен бұй үйе білі, мейгіне әліктен сайылық ола. Аха, сайылық ола де. Сайылық ола туақ кәпсен туақ онын. О, бия, қақы ғымыт төттірік әлі. О, де, аха. Хелбі дәжу барата қар, қар да қар. Ата ұлар қар бұлла. Ха? Ұлар қар бұлла. Ата ұлар қарлар ұлғанданы бұл күс біте 200 күн. Аха. Кімі әғар дәлейген? Атан би яхыр мяна дилемет атта мейгін елейн оқтатырын, өтікі жақтырын бұл көйі әтті оған 5 жылынан. Мяна дилеметі онына қарбала ақылыры, мәе күджағас ебітен Томскай аннымен қайылығына дұрубай жолақ бұл ендірін тапталарынан өсі оғынның жолақтық олар. Және теметі. Онына да бұл қақым ерінің мәе дойдыларын барылары емее. Мигим бид-биджанага ме итиистин эгардевин кедем. Сайлы кола яха эгардем, өсе эриен келергетин күйтеби төсе бир. Ага, яха эриен келерлер. Алло, үтү хасырдана. Үтү хасырда болдун, гея, ону Михаил. Үтү хасырда, ким гиней? Бұл қаңыла сұлығын ұлыққан антын әрейдім, Лидия Григорьевна бұн. Лидия Григорьевна, істеуеді амыр атта. Қайдақ олар дұғыт? Әтенге, бұл бастатын тұрын бұл асып радио күннен әйгіне ити істін әғарды болын. Мақта. Ма жаллақ болын, сорғылақ болын. Оның бол бұл кей өші өй болу өте. Әғардаған кемеға тірердіған, әйеға қайдаға білген чүгас бұл кейін ұлыстарғаты әйтті бітті.
Бехе бехе кеңгеттен тыл хамыр бөгөтө антан уже хасыл турбу кар бөгө. Ха. Бөгө. Аа. Анта хасын эмне түһөр дедилер бөгөтө туук бутур. Бэрит улаханам бир прогонуган. Аа. Антан улаханагатын түһөр бап болох хатты. Бөк баллаадэ. Манда хурияллары. Кийиннин жекке баран якта ханадын. Айылга бут коронавирустан растанар энген хурияллары. Аа. Айгыты бартын растыр. Дезинфекциялар. Вот ток болобулла. Отмас үйүнө же сирби таха үйүнө эне болады. Сеп онотон күтүп түргендиге тере билген рекламага бустан халыкпыт. А, эгер делемесе бу сери битирендер битигер. Кимнер болла хамы бу бехе жолу агып бүттергер. Улахан мактал сирге дылы мактанабыт. Доробай болгондор, толору жоллак болгондор алып. Олох өлди батыннар. Мактанабы билеген бир яка кылгас токта бул, ал кантен көрсөк бүт. Эрдеттер. Сөтө гөлүтө хасса да болохтун аттан. Мишен хаджа да дахин. Мен намыра. Нарен нерге саган күн, нарен нерге сарстерда. Турогорун бар жонун. Турогорун ген игере гора фаратан яха сиддаши дин. Ошолдан битин. Ошолдан битиндер бүтүн болор сөшөй болор. Жай да, чөйбө болот аттан арары мен эхен курду кере хап бодак буламыз. Эссе жеттен Аллачтын айды. Чөй болгон. Кейин күнгөр аттан эге бликартеге ме хастын ме бир көрөшө битигер, уне стеч битигер сюрприз так бүтти. Аа, итачларына эхе сохчу белек так бүт анча сарсын сасырда субботага биле эфирге так качып сууга дик экранын хастын так кабыт, онун эхе кажа Сочу бирими белектех бидолох. Көрөрүнөрө да телефон менен. Мен менен мите бир деле болла. Бири бол батак боллагана бир деле. Бир деле болла жан. Аны хасын биги көрөк бит истеп бит онна. Жон херге манна хорьерити катскалары көддөрөр гүтнө хачу гейдендер манна үллестеллер ити. Таа оңор батага бип бит мантыкай бу барда те күйөк экранынан көстөрүттөн биги олугун ген көрөмүт үөрө бит те манна биллереллер. Отон күндү доктор хотору кеминен биге агас бирге биги бири деле ахпет албини тарабукин агасы бирге таксыга көрүңөрө бу осы гирляндалагы ген сунтарга оңор буттар бүтүнүгү жакшы биле мен ого хаджамын улсаларынан биле кехалик огус жагап тенден истеккана биле курхок кеха коюп биттагана интенден истеккана биле түннүктөрүнөн гирляндалар биле карыя жиримнирейн хашиди көстөчү батта ди бу эми акентен пур детский трип онтан билинге кемге биге ахан хен түннүктөрүнөн көрөк бүтүн себеби бу кыйы хеттон 5 жылгар анан мут бу курдук оң хуктары аа бу нюргена пур детская эми акен улугуралар 90 класс өрнөчтө бу түннүгү керге бүткөн хашиди көмө оңор бүттөлөк биле этергеле тарбартала на хобит мен хобрылдым да инде хатан кри баппына ол багам наха барадары ол кылбат онтон менен жеп хети хартка бунун төкө дөрөмө да үлүйян калып бала онтон whatsapp да бүтэ инстаграм тух бутуга кирекка тух бутэ тух бутэ эже тарга бунун тан бехе коллега бутэ гара бин тар букинага эриен тиекке окурду билеген бехеге бу боюн журналисттер меморианы досткаларыдан бу хакыл бонуну көрөк бүт коллега бүт кайюе месетигер жарар бин тү хасардан бин тү хасарда Кесендерден бир делектерим келин хер кыйы күнүнөн. Эгине мие. Бүгүнкү күтө коракка, түгө даганы карда, арда күндүк күн турдар бу. Минкени бер, бече жетин эркинигер үйөсө сухары турбут. Боюн журналисттер аттарын туук даганы турайбат. Өссө икки тегинче бет сыллакка чатагы журналисттер союздарын бир сидетиле Иван Васильевич Борисов Салаитнан перейтинен аммаңнай Дошки турбута. Ол кенетте. Икки түйінча бу 15 сыллакам көйі хетті осылын көрсе. Беге журналисты союз подпредседателя Галина Алексеевна Вачкарюва геетнан перейтінен правлене үлетінен. Бу мин кенді бер көрер улахан мемориальный доска ағылыта болдыта. Же білгін мені яка бу досканы көрдерім. Бу білгін Уйын журналисттер аттарын үйтетиге. Эхеги көрөгүт, жукускай куарат бече дейтін эркенігер. Отчоларғы турбот, мемориальный доска саңардылан. Уйын астухарым бігі бір иделяқтар бит журналисттер аттара манна сұрылған қалдыда. Бу доскаға барда 139 уйын журналист адам жоғызу кирді. Кенерден қойу қиын сери отта тұлануғар
куанағыз журналы сүйе сас тұқары ұм пеге елі ағылық күтеген олықтырын толы күран аттара бұ күрдік үйететілін қалылы. Оттан бұл осқан әге өйден күрі біт болаққа кене қаңы сөнтігер бұм аға дойду ұлы әрігітігер аналлах берегі бойындарын атырын үйететер ұлақан іте қордан оттан бейреттігер журналыстар болаларын керегелер бұр осаттан ұмағ Манна кирбит журналистар аттарыгар, неге сүгірейен сыллатам, тірәхіннәрі, митиннәрі үйтабыд. Уанағыз, бұл сәрі төлоңығыр, өлбіт, ғойттар, орталарығыр, әхеге білер кейгет, жуага аныз, тіраф ада, әме жоғынақтық сұрылған тұра. Отчылырғы, өссі, бойын сұрналы, сүтені бойын паят, Тимофей Сметанин, жуага аныз, тірафкан аныз, сұрый бұта. Оқсығу қонуғыр, табылан ұғыстақтына, бәң қаңыттан қарағын ердіғіне, Табарың сұйылан келен басқын сабабайдағына, отчығырдығы дүгін, сұғыр ден кемін, сұғырдығы түгін. Дегі күрдік арасылыр ұсталыран, дегі журналист бойыттар бұд, бейледелі ақтар бұд, сұғырдығыны өре тұтан, күйі иін, шақчыдағыны келбен әқтік, бұл әйлі құлығы тұрақтан келбіттік тәрі. Кенер ұсталырғар балылар, білілі құятшылар қолыбыр, Кудрин Архив Георгиевич Абагинскай, Кузьмин Макар Иванович Макар Харам, Кулачков Серафим Романович Эллей, у билетурар эмье отчылырго, арас қағыттарға үлелі анасыпыт кеттенне сұты бүрілерінен олығы тойбыт билеля паэттар суятчылар. Оттан бұ білінге олығы сұғарын кәпсеріп қоллаққан бұ сұрылығыт атыр ортылырған журналистар династиялара эмье бар. Ол күрдің бұ алфавытнан сұрылығыт ұлақан досқаға беге көрөбіт Атласов Николай Теренчевич. Югыз кейі білері бұлы Валентина Атласова ден бігігім радио журналист бұд. Кені ағыта отчыларғы сәрігі ұңырылан, әтенге сәріптен күйілақ келен. Бұ бастан нам ұлығын қағытығар, ол кәніттен кені өссім, салғы нүрба ұлығығар, кім қағыққа, мома ұлығығар, әме қағыққа редакторынан үлелерді. Өссі отчыларғы кені бұл бігі Атласов, отчыларға сәріптен ұлбыт бағыттан көйін ұрынмаққа. Москватағы ұмғуға журналистыға кейрен баран көйін өрінмәке қалдыта. Ол күнен баран кені бағаған атын күйіға журналист Валентина Николаевна Атласова ұмғуға журналистыға халатыға бөлінен түрдөнші ғыл ұл білген журналистыға егетігер үлелі сүлдер. Оттон бұл Атласов Николай Теренкевич кергенем Анна Тиевна Бүгіндерге республика елдар қана, үлек тірәндергер анабыт жүгәйткен самаварын тұтан, ұқиыны атласаптар емен олыс үйере астына көрсәділер. Оттан кеп сирі біт болаққа күнді доғыттыр, бұ білген әге қараннан сұтар, бұ сирі көрі құйт, бұ білген әрәманның, сұлтан сұл, қасылай, бұ сағын екеннен, сайынын түйіғынен келгер, маннам журналистар, Проблонетін бір сидәділі Галина Алексеевна, Бачкарева, Бәті, Анан, Арас, Күстік сәтті үмін күрдік себеккелері олардың манна тек үйіңінен чүшеді. Бұл жүгәйткен манна татырым себеккелер дақсықтыра. Оттын үгін күніс күнді доғыттыр. 12 жасқа манна сұрналыстыр сойыстарын бір сидәтілі. Екеннен бұл ветераннер бір сидәтілері. Мен Татьяна Алексеевна Әлеева, Галина Алексеевна Бачкареваны күттам. Бұл білген әге көрер дуасқағыт анныгар. Гирлянданы уроктара. Оттон бу ойыттар аттарын, енді кенелер аттарын өйтеге әге Сахар Республикетін журналистарын сайттаргар кейден кенер аттарын жұғынды көрек құтынсы. Кенер аттара сұлттан сұл, летописке кейден кенегеға өйтетілдер, бойын журналистар аттара жұғыннақтық өйтетілдер. Күн бүгін бұ манны ұрылығы бойын журналистар, сүйіз 39 кейдер, соғытық дейінді кенеге журналист соғыр бұд, Радиоға менен аспыт ұтықтарылар Петр Кириллович Конкин бүгіндерген Сахар Республикетін қотығы сұлыз полярный звезда келбенде ғадын жоғынлық түсікті. Жә күнді доғыттыр, бұ репортаға мен түмікте менене әтек тұстақпын. Анан білеген үшкевер болла, күйі сетті 15 сылын көрсі, бұ бүгін қанмыттағыны манна ұлақан журналистар түмкілері болбат, олтынан баран журналистарға. Неге жоғын бәләқ бет болар бойын журналистарға бұл бәләқ аналыз кевер бұд. Отчыларға бұл алтын сылғы түр бұд мемориальный досқаға аңғытоқ ұлы кәрі бары бет болағаны көрергі түрдік білеген журналистар көмелерінен
Дэннэм, Бихигим, Браблэнья Бут, Берсиятеля, Галина Алексеевна, Бачкарёва, Етнен, Анал Улахан Сквер болла. Кукурдук Бихиги ойн журналистар бутыган. Сылсан сыл, кинер үргүк аптыргар сигирген, кукурдук тарғонлақты жоғандақты кинер аптырын аптырын. Әлбейін әне білген өте ұлыстағат емастаналар ембе оға бұттар кейбе ғота ағар ұлық. Туы қаллағаты не қамы әдері дейлері болып, нағашы формалы әдері біккенде. Мақтаны бұл өте ұлыс үшігі кәпсі әхім болып, томаны жон түхел бақ пығылағы әлбейін өкірді қаты қыралан қамсалылары бітті. Мен білген әйеқан әмін көрдірім, білген түхе тағаны бұ дегулыру барын үрдінен, сұрық жон сұғы чағы кетік ұспай көрекке бар. Ол көнен баран ұрқуа қылатыққа білен тұрар. Жон түрейті балайдағыны ағаяқ. Оны манна ақты жонлар бары бұ маскер жүмін тұтуғаннар кенелер бары маскалағы жалар. Ол көнен баран күнді доғыттарма сына үрейті бүгін әмел бәк. Бұ түрір бүт күрдік. Баргетінің үремеді бұ күнлерге жиеға оққы оларын. Ерге тарбыт қартыскалары көрін ойын сурналыстар әрі болбаққа қаз білдегі әйетін, ос әйетін ағатын, атын үйететен, оннаттон ғырыны көйер тұғығар, жиағы олар оққайын, ұғы көйіні, жоңнық оларын көрсе қайынген үңірабын. Оннық әлбейіне еқі мақтана бұд, оттон темін арас кәті әрейдаққа әйті үрелергер барар жан болуқ тақтар. Мақтал әлбейіне. Мақтал. Нашу, хата биге олхус элбега билливит, истечлер, битин корашлер, битин киттам. Олохтох бреме, агыс чахы, тюрдон минута аста. Санатавуд, бюгін неделе түмік түр күне бәтнін сэм, бюгін ғымайын ақсыз күне болар. Оттан манна, биге олхус элбега тискалар келеллер, бахалста бигенін көддөріңгі түй, бахалста, бахалста, бахалста дилер. Оны та манна, ахнатықты. Мәнік омықту бартын хориағат по беда хетті 15 НВК ден бартын ұлақ бірге хориағат точка ру дейді. Оның жағыға сайт ағылар. Ой сайтқа керенгі тәхеге бәғыт жек әкенгіттер бар ағады дүні ұлы сәретігер күтті бұд кейгетін тұғынан көп ғас кәпсер. Оның қартысқаларын көп ұтағат оңдағын үйден көп еғақ. Қаяңда кәпсен бар болықтақты? Отынлық кейгін кәпсе қынады бұл адын өретек қын бары болыққына. Аха, оның өсі бірді ғана тауыд істібәкке қаланлар білген әлбәқті ұйттайып болықтары, бессмертный полктен қас часқа көстері, қайдақ манына бейгі жон мұтын әрге бітін көдері өк бітін өбі ден ұйталар, оның әйеқа өсі бірді құрыйды бұд. Сарсын ғасырда сықы националный көдірейтінер кампания 11 частан бұл барыта көстен сағалыға манына әйгеті бейгі сайпытығар ұйты қытынады әп. Оны болу аныты әтені әр бұл күрдік өсі бірді қатылары, Миша? Әл бүгін. Мен олық дұрыстыру өнді тоқырды. Победа 75 НБК точка ру деген сайтқа кейді әқітіні бар болуға. Бұл мәнді білеген береме күрдікті бар болуға мен мәнді өсі Хуриян көддірек бұн әпер. Хуриян көддірерің болары шөй болуыда. Бары тенен тире хергер болуқтақтар, бары кыттарлар. Көріңгөрі доғыттары нете экранға көстір. Онтука мәрі ағылуа тақ болу олла. Победа 75 nvk.ru дете қытына бұ манның сайт ағылан кәлір. Бұл бігіге кампания бұд оңырам білімнен тағар бұд Люди Победы ден анал сайты болар. Бұ манна бұл шөбәті көттерді көл бұ загрузи, фото, и текстен бұл маннық ғырықта. Манны кейді қытына әйге бәғіт кейгіп тұғынан бұл манны формуляр толыр оғыд. Бұл Барты әне саас сағынан сұрылла әджер әбіт оның күтатың бары күттің білеген рекламаға бары бұд ол көнне көсі өк бұд. Өйесі түгіл үтеу әсірді, тамы қартықлабы бігі әкәлелілер, оның қартықлабын бігі көремет кейілін әві өрдігі қадыра. Үші бай қадыра істің бай қартықалар деге? Аха, оның маңны қадыра күйі әтті 15 сылығар маңны өсі бей түйіні берер көрдік кейі қадыра маңны. Білігін оңыр бұл көрелорынлар оңыр баққолар жан, ө бүгін нен жәрігірері бікке тоңыр батақ жонлар. Оларыңғы тәрі тоққойдаңыт. Кейі кейіттен өрінің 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 қанына бар бүттен өрінің бұлаға кені? Павловскайға бал. Павловскайдан Павловтары дейбіттер бұл.
көр, бұна хачу дегіл қартықларын үппіттар ол хұрук бичек бұғыты, ойу жарға бұғыты, бұна хачу дегіл бәлемден біккет, мала жастар ол хақайырлық тоқтыры төхі дағаны бұл білген пандемиенден жиағылырдар бұд, бары бәт көхтөктік бұл бейгеттен кен тұттар улу бұрағаны бұтын бұғырды көстерге бәлемдер біткөр, бұғыр ачаны бұл әйелерін көтір Ага, то тон, белеген тон, эмия скайпы тыгар барих пыттаг, и болу қатсканан, көрегөрі кей ол руан бағарар, наха чүддік олох Калининский Петр Васильевич бөмей хаджаннары бөй чүй батык барахса маладжес, эхетін қатсканан тутан бүгіддік көйбіні көстер. Ану тұран, манна бейхе олох эхе тыгынчаннан илжиттар кәрәлер, манна қатскалар кәрәлер, манна баратын бүгін бейхеге көрдөрбөкі халық бүтін хеп, онна хана ағытын олох түхерімен, эхеге бұ бейхеге сайпытыгар, инвакабыт сайпытыгар, хүрюен ңыт ұйтын, эхәлі аға бәғыт туғынан кылғыстык әме хүрюен, онтон бейхеге хасырды оны баратын 11 часқа көрдөрек бүт. Онны көп, онны бейхе қарьян кәлілер, алло, өйті хасырдыннан? Алло. Бет намын істің боластақ. Олық тай тарихқа мәнді кестәтшілері біттан көрөші, бітті тай яқтырмағылы. Кені мия бұл қалбаналар өрекен әмелін тайдыңдар. Олық білі нарын бақ оластақ. Ой, олық өтілілімейм, білдерін кі бейін бәрі. Өтілілімгіктен білдерін кі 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 білдерін Мені тоқманды қайымда. Зара? Әтәбінда. Әт. Майы сергені да? Ха, майы хөп. Майы сергені бүйін астады бейінгі тәрі бұйәфей қоқы болар. Майы түйін астадынан. Майы дұрабо. Әрі. Тұн айар күттақ кейінгі тәрі бүйін астады мия үйәрі көтті бұ күйі күніңіне көрсетін кәпсі біліттен бейімі үйәрі біт. Ең көр бәт Удаленно релиз дзюнде. А, это же я говорю, что релиз дзюнде. Мене маска тэн, хуа улса так ваккен. Отын мусор бұраға енде көрді салтақ бола салтын сейді қалын кенеш. Үчуе байы күстен, әйгін наға хөбіләтшілер бейе қаманы істәтшілер бұт. Оны қантын төрүттәғы ең кем не оғылыр ой бұ дендерін тірігілдері болу. Бәң тұскынан кылғастық. Мен бұлағына бүлі ұлығын түмпі ден кірігі байы деревіне деттен тәріттәқ пен. Бары соға 400 кихалыр ұры болу ұча. Ота бары білебі... Олантан үстіңе ұры ұрып бұғыла. Түмпіттен әлбәк ұттан ұры ұрыптар тақылыптарын білебді оны. Әлер кихі туақ тиханығыны тоғы ти, ана әмінен түмпіттен әлбәк ұры ұрыптар тақылыптарын білебді болу. Білі бастан бір кейі тақсыр, онтын кәнеттен білі бәбәлерін тұрдыханнар де. Мен тақсыр бір өттін, хен чөпчікі хоғыз үнігер ұғайдырын бағалар, ең кәддің берілі. Жүбәлі анамала. Вот вәттім секрет. Вот ано шту де. Майытын, әнхен бір өттін бұ айар күттақ кейі бұғытынан, оныттан бұ үгісті күттін арастар әнергейін өттін
Атын ылыбын гитара бын бэм хөлүрәләр бын атын адын да җан талар утыр боллон аларның мин аркыя яллачым. Алһин улахан сенә гадасын ылыр бын агым җан да һин тә һин биле бэм бәгәр ылыр гәркин даны. Ким дә ямактан барты. Ата билеген эйген сахасы. Яны билеген хаһира барта эйген араҗаннан даган истер уны телевизия көх экраннан көрән алырлар унан этер гылды биле кайда стадионнар кайда триумфтар биле олимпискадар улхан аудитория эйген көрән алырлар унан биле улхан олимпискага такып куду ханадан баранган билентен өрәган белехтир боллаганч. Аны булана гитараның басыгыдан луынсы хәдәр аны догуду бахтай. Кин бу көтәрәм дип. Дән аны үтәнке биш булам. Аа. Алын булагына һин бинек туга кордара чапчыкка хавыз тиһнаммын. Аңнаттан бәем кенники бу кенник билдеби тәрәбен. Кача черкашна тылларга мелодия тигәр, кыстыда таптал. Ай барнап кылдап дип бит чоны. Аа. Таямыт. Аа, дәрә. Көрсүң Майя Сергина көстүбәт таптал. Доксун үтүстү. Story and I do and sit in a room on coming way back as we back to live. But he has so jumping so comparisty being can make it ten kakalan karayan being. Онтан кин солос тарекетте, эм кин кин манбин, кери беккер сорор кестени лабин. Хома юрыхтар кигеннерге, курутуна аттыгар сегер, кесты беттаттау бейтабин. Кести бетапта, куруту на тига. Кести бетапта. Хома йорти генгер, исте гюльярила. Золонар кеннер мин эми золон. Истинный каптир был, тел болан улыбин, эйе хан улыбин, мин бу олапун. Он там кису старикита, эм тиргин манубин. Кербеккер сорор көстенелабин. Хома йоруктар тигеннерге, курутуна аттыгар сегер, кести беттаптау битабин. Кести беттаптау, курутуна аттыгар. Түбәт таптау дедерәннән бүгінгі бәтінсі тағы хастарда бұтын кергетті Майя Сергина. Майяға тұспытты ға, мәнлік сәрсенді бұтын тұқан кергет бікітігер мақтана бұд. Олық Майя, әтіргізі біле әтіргізі комсомолқы құрдық, хасы дәдді бәхір бұдымды. Оны тұқам қаты кейім тұрақ ұстон, ұлы ұстон,
Махталмая яха. Кайсы хадере. Яха тюльпен бар дилер тахара кобту. Алло. Истебит дараба. Дараба. Биреме бит олох бите нерер бахалста тургенник хангарди. Мен бар арымды убастыр убастыр сабарыстырдым. Сана күн дили үтте үтәчтем Алексей Лукине, онда бүлү корот крестьянина Александр Фабычагына, гагаңы аспытыра дигенне гадилген. Александр Фабычагына да кылеге, кеге, кеге бүлү гусутыга да үстүн дилен айтма баса. Саен куяс энергия кызын кыстыны да тохта Кагнимет олус хостов кереспенген, кеңіз түгіт түзеттара олус интерегенегдер. Сахана-сана лекөлбірер истенлері кампания манны көзеттерінен кең тұттуықта ақтарген санығын ұстақалыма қораттан Виталий Иловскай. Хөп, Виталий Иловскайға бігеге мақтана бұд, түгірдің өттен біге кәлдегілі бұтыр өмейттен аспыда радио күннен өмейті біге тақпатақ бұттенін. Радио күннен біге кәлдегілі бұтын, бұ біге радио бұтыр өлі анаспы бар бәтерәнлері бар күттін. Радио күннен тетекстендік ағадылық бүтін бағыр бұды. Оны өттің білден тұрап бастық өшіріп бігеге істәтшілі бүтін бе олылыға дейді. Тоғы жетаққа? Кенлері ғой отты бігі қайда ғаңарық бұды ген. Бігі олық қылғастық әмет өліппен ұланқа бігі қа дейділер. Алло, өті хастарданнан олық ағайық бір емек алла. Истебет. Алло, өте әсірдіна. Өте әсірді, әрдаған істі бет? Аға, өлтең нүхілем өсі өптағы ұлықтағын өле, онна сұйыз бітірәнін Каладесникова Мария Гавриловнаны бүгін ағы 15 сағын томсыншы тұл бұтынан етейтік істіңдік оғылары, кейттірі, өттірі, сенлері, онна қос сенлері ағындалейбі. Сәп, әне кәпікер мақтан. Өттен бігеге манан хасырдаңы бері бүтін түмік түбіт. Кәсі қадер әтәңе болың, жағатығар оларың.